yɔɔ yitso shishi. Nii Ashaley Obodame. DJ Wire, DJ Wire. Yes, ani matsɛ lɛ kɛ gbɛnɛ nɔ. Koni matsɛ wɔ players ni baaba Tema selected side ana 17. Wɔyɛ Perry Anae Soccer Angels, Isaac Donkor, Royal Nale, Shadrach Mahama, Adidas United, Ebenezer Kufuor, True Life Academy, Larry Joseph, Royal Nale, Mohammed Alhassan, Soccer Angels, Osa, Adidas United, Osei Ajimai, wɔtsɛɔ lɛ Kumasi, Soccer Angels, Jonathan Ashitey, Soccer Angels, New Bonus, Matthew Kwah, ona akɛ True Life Academy, Kevin Anson, Soccer Angels, Isaac Aye, Royal Nale, Japsa, Ajete, Bonu, Prime, Aspa, Aspa, Koforidua FC, Eyo Tete, Tema Legends, all the attackers, Evans Abuaku, Lightweight, Clement Tetega, Tema Legend, Ablo, Royal Nale, Elliot Kwah, True Life Academy, Isaac Lai, Tema Legend. Wɔbaaje aŋma ŋmɛɛ shi. Wɔbaaje aŋma ŋmɛɛ shi. Player ni wo number 6 kɛ yɔɔ yitso shishi, lɛ ji captain. Ni obaakɔ kɛ the leader of delegation kɛ yɔɔ yitso shishi. Kwame Wo. Kwame Wo. Kwame Wo. Kwame Wo kɛ goalkeeper Kwame Wo. Wɔtsɛ DJ, oyiwaladɔŋŋ. Thank you, DJ. Ni kɛ bo nyɛ lɛ, ije mi nu yima. Ama yima, lɛ wɔyɛ stand sɛɛ mli. Ama yima, lɛ wɔyɛ stand sɛɛ mli. Ekɛ sane yɔɔ, you're watching the game from afar. Yima lɛ nate. Ebe batswa. Yima lɛ nate. Yima lɛ nate, kɛ goalkeeper is taking. Yima. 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 Ekɛ goalkeeper is taking. Yima batswa. Yima. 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 Amɛtsɔ shishi, amɛtsɔ enyɔ. Amɛwo ekome, amɛlose ekome. Ashale Obuawe. Ni amɛtsɔ enyɔ fɛɛ, amɛwo enyɔ fɛɛ. Nɔ ni tsa nɔ etɛ nɛ. Mmiɛnsa ni aba bɛbɔ. And they drag cuts and sweet. Ona akɛ mɔ ni baatsɔ atsɔ lɛ Anɛka. Anɛka ni baadamɔ bɔɔlu lɛ sɛɛ. Anɛka. Anɛka. Thank you, DJ Kowaya. Ona akɛ nyɛmi nuu Shine. Lɛ hu ekɛɛ daabi. Onibii amɛya lɛ. Namɔ ni baatswa kɛha? Nii Ashale Obuawe. Timmy, Timmy. Still in the stands. Timmy, Timmy. Lɛ hu okwɛ stands lɛ waa. Yaba. The stage is a bit bigger for him, but against well-experienced goalkeeper, but if Sarah can control his temper, Yaba. Yaba, kɛ oba Woodland Park nɔ, tournament lɛ wo koti. Enyɔ yɛ jɛmɛ, Yaba kɛ Keepers Day. Yaba, Yaba. Shitsɛ shishi We ewo 2. Ni Ashaley Botwe We batsɛ Monday, 1st March, Abuetsɛ We kɛ Gbese We. Monday, 2nd March, Saka Kote We kɛ Nii Ashaley Obuo We. No ji matches ni abaatswa wɔ, aloo Monday. Ni kɛ bo yɔɔ.